A liak ti kuɛn Kuoth ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth koc ɛn wun kä jɛn cäŋ mɛ. Ɛn David Kɛk Col. Ce̱tkɛ mi la kɔn a lɛn wän kä ma jɛ lɔŋ dee kɔn la duɔɔr kɛ min ca gɔr kä juɔk in diɔ̱ɔ̱diɛn ku la cäŋ in ŋuandiɛn kɛnɛ cäŋ in dhiecdiɛn. Ya, ce̱tkɛ min la kɔn a kuɛn wän. Ya, kä cäŋ in ŋuandiɛn kɛnɛ cäŋ in dhiecdiɛn min ca gɔr cäŋ in ŋuandiɛn ca gɔr in ɣöö ruac in ca rieny. Kiɛ lɛŋ in ca rieny kam lɛŋ da̱rɛ. Rɛy ŋi̱i̱cä min ji̱ juɔkä min diɔ̱ɔ̱diɛn ɛmɛ ci kɔn ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɔn liŋ ce̱tkɛ min la kɔn a liŋ ni ciaŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ruac kɔn kɛ kui̱ gämni kiɛ gɛm tin ci tuɔɔk kä ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱diɛn. Dee ku kɔl kuɛn cäŋ in ŋuandiɛn kɛnɛ cäŋ in dhiecdiɛn. Cäŋ in ŋuandiɛn dee kɔn ciök dee kɔn kuɛn thi̱n. Kɛn kɔn pal kä Mak ciök 8 wä 15. Min ca lat thi̱n jɛn ɛnɛ. Wakä cu Yecu wä duëël kä cu buɔ̱n rɔ leni nyɔk ɛ ben. A cu kɛn ɛ ji̱ kɔaarɛ, a cu Yecu kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ thil gua̱a̱th mi dee mi̱th kɛ kɛ. Kä mëë ci cieŋ mani jɛ liŋ cukɛ wä kɛ ɣöö bikɛ jɛ wä nööŋ kɛ ɣöö ruac naath i̱ ci wi̱cdɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Cu ji̱ gɔ̱rä tëë bä kä Jɛrusalɛm wee ca wut mɛ kɛpɛ Bɛɛldhebul. Kä juɔcɛ kuth ti jiäk raar kɛ buɔ̱m kua̱r kuth ti jiäk. Kä cu Yecu kɛ cɔl kä cuɛ ruac kɛ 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 cɛɛni i̱ dee Cɛytan, Cɛytan tuɔk raar i̱di. Kä mi ci kuäär a da̱a̱k kärɔa a bɛ te tɛr ɛn kuäär ɛmɔ cɛ dee cuɔ̱ŋ. Kä mi ci gɔl rɔ da̱a̱k a tëë gɛm kärɔa ɛn gɔl ɛmɔ cɛ rɔ dee luäŋ kɛ cuɔ̱ŋ. Kä mi ci Cɛytan gaak kärɔadɛ a cɛ rɔ da̱a̱k cɛ dee cuɔ̱ŋ dee rac jɛn guutdɛ. Thilɛ ram mi dee cuɔth dueel ram bumbum a bɛ nyin kɛ wä ka̱n. Ɛni mi cɛ ram in bumbum kɔn yɛn kɛ nhiam kɛ kɔrɛ derɛ dueel ɛ kulɛ pɛc. Ɛ puc ɛn larɛ ji̱ yɛ ba naath pal dueerkiɛn diaal kɛnɛ ti jiäk ti ci kɛn kɛ la̱t kä Kuoth. Kä ca ram mi kueth Yiëë in Gɔaa in Rɔ bi met pälikä duundɛ ɣöö cɛ duer kɛ duer mi thil pek. Cu Yecu nɔmɔ lar kɛ ɣöö cikɛ jɛ lar i̱ tëëkɛ Yiëë mi jiääk. Cu man Yecu kɛnɛ gaat mani ben kä cukɛ cuɔ̱ŋ raar. Cukɛ jɛ jäk kä raan mi cu jɛ cɔl. Kä te buɔ̱n naath mi di̱i̱t nyuurä gɛɛkädɛ cukɛ jɛ jiök i̱ nɛnɛ muɔɔr kɛnɛ gaat muɔɔr raar go̱rkɛ ji̱. Kä cuɛ kɛ loc i̱ ɛŋa la maarä? Kä kɛ ŋa̱a̱ni la gaat maarä tɔ? Kä min guicɛ nɛy tin te gɛɛkädɛ cuɛ wee i̱ nɛnɛ nɛnɛ jɛ. Nɛy ti̱ti̱ ɛ kɛn maar kɛnɛ gaat maarɛ. Ram ɛ lɛn ruac Kuɔthä ɛ jɛn dämaar kä ɛ nyimaar kä ɛ maar palɛ. A liak tekɛ ji̱ kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö ci nɛy yop ci nɛy nööŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ gua̱a̱rdiɛn. Bo̱o̱th nɛy kɛ ŋuan diaal bakɛ la̱t thi̱n kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa ce̱tkɛ min canɛ liŋ wanɛ mɛ do̱do̱ ca gɔ̱r ilɛŋ mi ca rieny. Tëëkɛ ruac mi ci kɔn liŋ kɛ kui̱ Yecu nikɛ tukdɛ. Kä jɛn Mak ciök 3 tëë lɛŋ da̱ŋ diɔ̱k ti ca rɛ kɛɛl. Ya, kiɛ lɛŋ da̱ŋ rɛw ti ca lɛŋ kɛɛl ca wä cuɔt ji̱ lɛŋ ɛmɛ dɔ̱diɛn. Nɛmɛ tuɔɔk kɔnɛ do̱do̱ ci Mak tuɔɔk ɛmɛ latdɛ jɛ ɣöö latdɛ lɛŋ kɛ kui̱ ji̱ dhuaar Yecu. Gua̱a̱th in latdɛ lɛŋ kɛ kui̱ ji̱ dhuaar Yecu kiɛ kɛ kui̱ ciɛ mani Yecu. Do̱do̱ ci ruac ɛmɔ cua ben kath ɛ ŋaŋ nɔm in ca nööŋ ji̱ Pharisees. Kɛ kɔrɛ cuɛ wä nyɔk loc kä jɛn lɛŋ kɛ nhiam. Ɛn guur ŋɔaani kɛ rɔw mɛ do̱do̱ la jɔɔc ɛlɔ̱ŋ gua̱thni ti ci ŋuan rɛy lɛŋni ti ŋuan ti cɛɛt rɛy ŋi̱i̱cä mɛn lat makɛ kui̱ Yecu Kritho. Ban gua̱a̱th mɛ nyuɔk ni kɔn min la min di̱t ni jɛn in go̱r kɛ ruac nak kui̱dɛ. Kä jɛ ruac ɛmɛ min ca liŋ ɛlɔ̱ŋ kiɛ min ca jek kɛ la mi ciɛ jɔɔc kä bum ɛ go̱o̱ny in ca thop ɛ ji̱ gɔ̱rkä. Go̱o̱ny in ji̱ gɔ̱rä jɛ thop ɛn ɣöö ti Yecu kɛ lät ti gɛy na ti lätdɛ bat cɛ kɛ lät kɛ luaŋ Kuɔth lätdɛ kɛ do̱do̱ kɛ luaŋ gua̱n jiäkni. Lɛŋ in ca rieny mi nyɔk kɔn mi kuɛn kɔn dee kɔn 62 kɛnɛ 63 min tuɔk kuɛn kɛ nhiam. Ca lar ni nɛ cu Yecu wä dueel kä cu buɔ̱n rɔ lɛn nyɔk kɛ ben kä cu Yecu kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ thil gua̱a̱th mi dee mi̱th kɛ kɛ. Kä mëë ci ciɛ mani jɛ liŋ cukɛ wä kɛ ɣöö bikɛ jɛ wä nööŋ kɛ ɣöö ruac naath i̱ ci wi̱cdɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ni kɔn nɛn dee bɛth in da̱ŋ rɛw wä bɛth in da̱ŋ rɛw ti kɛl ci na ruac kɛ kui̱ ciɛ man Yecu kɛ nhiam. Tekɛn kɛ car ɛn ɣöö dee kɛn ben gua̱a̱th ti Yecu thi̱n, ɣöö dee kɛn Yecu ben ruac kiɛ dee kɛn mi jɛ kɛ jɛ. Duŋni ɣöö gua̱a̱th lat kɛ ɣöö bä ciɛ man Yecu kɛ mɛ ci kɛn ɛ liŋ ɔ. Lotdɛ ɣöö cu ruac dɔ̱diɛn rɔɔdɛ nyɔk ka thi̱n kä bɛth in da̱ŋ rɛw wä ni kä bɛth in diɔ̱k. Ruac ɛmɛ ɛn ca kulɛ rieny ɛ jɛn in liŋ kɔn ɛmɛ ɣöö cu ji̱ kɔ̱r kä tëë bä kä Jerusalem i̱ wee ca wut ɛmɛ kɛp ɛ Beelzebul. Jɛn ci Yecu ku ruac kɛ kui̱dɛ mɔni ɛlɔ̱ŋ ɛ ruac mi ce̱tkɛ nɛm wä ni kä bɛth in diɔ̱k. History ɛmɛ ca rieny in ka̱mɔ. Min cɛ wä ni kä bɛth in diɔ̱k lotdɛ ɣöö ci Yecu ruac, ci ji̱ Pɛrisi cikɛ mɛ lat kɛnɛ ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö Yecu ci Kuoth ɛmɛ ruac kɛ rɛydɛ lotdɛ ɣöö ɛ lua̱ŋ mi jekɛ kä kuth ti jiäk. Nɛmɛ cu Yecu ɛ wä lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ wä pa̱a̱r kɛ ti ŋuan ti gööl ɛn ɣöö cäŋ jɛ ram min bum bum ɛn te dueel kiɛ ram mi bum mi go̱o̱r ɣöö bi nyi raan rɔ̱diɛn mac. Cɛ kɛ dee naŋ ni mi cɛ ram min bum lotdɛ ɣöö cɛ kɔn jiɛn ci ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gua̱n jiäkni kä mi ci gua̱n jiäkni rɔ da̱a̱k kärɔa lotdɛ ɣöö cɛ dee cuɔ̱ŋ. Latdɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ dee jɔɔc ɛ gɔaa kä dee kɛn ɛ car ni kɛ kɛn cɛn ti cɛ lat tin in ɣöö ci Yecu luaŋ ɛ lɛt kɛ jɛ bä kɛ gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö mi bëë kä gua̱n jiäkni kɛn tin cuɔ̱k tin tuɔk raar mi ŋäth kɛn ɛ ɣöö kɛ yiey ti jiäk. Dee yiey ti jiäk, yiey ti jiäk kulɛ tuɔk raar di. Ya ruac ɛmɛ lotdɛ ɣöö cu cua bä nyɔk ɛ mi luɔcɛ kä bɛth in dee wi̱cdɛ kɛl ɛ wä ni kä bɛth in dee wi̱cdɛ kɛ kui̱ ci man Yecu nyɔk. Ci kɔn liŋ ni ɣöö cikɛ tɛth piny kɛ ɣöö bä kɛn gua̱a̱th ti Yecu thi̱n kɛ ɣöö cikɛ jɛ liŋ ca wee ci wi̱cdɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛn kɛ ni cop ca ruac ɛmɛ cua bä lat kɛ kui̱ ji̱ gɔ̱rä mɛn gɔɔny ji̱ gɔ̱rä Yecu kɛ jɛ. Kɛ kɔrɛ cu nyaw nyɔk kɛ loc thi̱n. Cu Yecu cɛ dɔ̱diɛn lotdɛ ɣöö cu Yecu na la ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä mɛn ca lat ɛ ram mɛn ca jakä ciɛ man. Cɛ ɣöö jiök i̱ nɛy tin te kɛɛl kä nɛy ti liɛŋ kɛ ruacda. Kɛn la ciɛ maarä tɔ, kɛn la dämaarä tɔ, kä kɛn la nyiamaarä tɔ. Nɛmɛ ci Yecu ɣöö go̱o̱k ruac in cɛ lat kɛ nhiam. Ci kɔn ɛ ŋäc in ɣöö ɛŋu dee tuɔɔk kɛ ɣöö ciɛ muɔɔr mi cikɛ ben kä ji̱ kɛ go̱o̱r kɛn rɛy la̱t in ci in lätdi. Dɔ̱ŋ ɛn ɣöö lätdi la̱t Kuɔth cɛ dee lun ɣöö ci da̱k in ciɛ muɔɔr tha̱a̱ŋ guäthni duŋni ɣöö nyuth kɔn min te rɛy cärɛ ciɛ mani Yecu ɛn ta̱a̱ Yecu ɣöö loc kɛ jɛ mɛ kɛ ɣöö car kɛn ɛ dee kɛn Yecu ben naŋ kɛ buɔ̱m rɛy la̱t in tëë thi̱n kä dee a wä lɛt ce̱tkɛ min ci kɛn ɛ car. Ci kɛn la̱t in ci Yecu ɛ tuɔɔk guic ɛ la mi la duŋ Kuɔth guic kɛn ɛ dee Yecu guɔ̱ɔ̱r mɛn car kɛn ɛ ci ma mɛn ci Yecu Kuɔth nyuɔth. Kui̱c ɛmɔ cikɛ jiɛn kä li̱eŋdiɛn kɛ ruac in ci Yecu lar. Ɛ ci Yecu kä pa̱a̱r ni kɛ nɛy ti ci maar kɛ jɛ. Ci Yecu maar ɛ wi̱c jakä min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn liɛŋ ruacdɛ. Kɛ ɣöö mi cäŋ kɛ kɛn ciɛ man bä mi cikɛ ruacdɛ liŋ lotdɛ ɣöö cɛ jɔɔc cikɛ ŋun bä kä jɛ cikɛ ciɛ man. Ci Yecu cɛ ruac kɛ kui̱ kä mɛn ca lat ɛ ji̱ Pɛrisi cɛ ti ŋuan lat bä kɛ rɛydɛ ti go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn kɛ liŋ bä. Ɛn ɣöö mëë ca gɔny i̱ jek ɛ lua̱ŋ mi lätdɛ ti ga̱a̱c kɛ naath kä kuth kä kuäär kun ti jiäk. Cɛ loc ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mëë jɔakɛ cɛ wä lar kä bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö mi ram mi lät duer mi dɔ̱ŋ kä kɛn duer diaal latkɛ. Mɛ ram mi kuoth kuoth bä. Jɛn ba jɛ pälikä duer diaal ba kɛ pälikä. Duŋni ɣöö ca ram mi kuoth yiëë kuoth in gɔaa rɔ. Ca bi pälikä te koc cɛ duer kɛ duer mi thil guut. Tëëkɛ duer mi thil guut dɔ̱ŋ dee rɔ thiec inɔ kɛ jɛ. Ɛ thuɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Yiëë Kuɔth in rɛl rɔɔdɛ mi la Kuoth in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn min cum kɔn ɛn nyuth kɔn ɣöö dee kɔn guɔ̱ɔ̱r min ji̱ kuäär Kuoth ɛ lar. Ɛ jɛn ɛ luäk kɔn kɛ bi kɔn riet in ca gɔ̱a̱r rɛy ruaacni Kuɔth bi kɔn kɛ liŋ kɛ luɔtdiɛn kä bikɛ kɔn gɛr rɛy tɛɛkädan. Yiëë Kuɔth ɛ jɛn ɛ bo̱o̱th kɔn kɔɔr Yecu. Yiëë Kuɔth ɛ jɛn jak ciaŋ Yecu kɛ bi pith rɛydan. Ɛ jɛn lua̱ŋ in thot kɔn kɛ ɣöö banɛ jɛn in bo̱o̱th kɔn rɛy duɔ̱m ti jäl kɔn thil rɛy ŋäthä. Mi cɛ kɛn ɛ kɛn kɔn jɔw Yiëë Kuɔth mi kɛn kɔn liŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ mi dee kɔn loc maarä kɛ Kuoth kɛ jɛ. Ci liakdan bɛ kɔn cu gak raar. Nɛmɛ ɛ jɛn lat Kuäär ni Yecu mi lät Yiëë Kuɔth ɛ ci kɔn bi lar ɛ lät ɛ gua̱n jiäkni. Mi lät Yiëë Kuɔth ɛ rɛydan ɛ jɛn in juak. Mi ci kɔn jɔw Yiëë Kuɔth lo̱k cɛ thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ mi dee Kuoth ruac kɛ kɔn kɛ jɛ. Bi Kuäär bɛ dee kɛɛl kɛ kɔn. Palnɛ. Lo̱ckɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ ci nɛy bä rɛy ŋi̱i̱c nɛmɛ. Ŋäc nɛn ɣöö ci nɛy ciöörä kɛ ba Kuäär ni Yecu guɔ̱ɔ̱r kä ba ruac in ci lat rɛy ruaacni Kuäär bi nɛy kɛ liŋ. Bo̱th nɛy gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö cakɛ tin lat Yiëë Kuɔth kɛ kui̱da ci nɛy kɛ bia diw. Jaŋ nɛy kä bakɛ tek bakɛ rɔ thöp yiëëdu min gɔaa rɔ kä bakɛ bo̱o̱th jɛn ce̱tkɛ min ci gɔ̱r. Bo̱o̱th kɛ ba ci gɔ̱r kɛ li̱eŋ ruaacni kuni ciaŋ cu diw cu kuäär in di̱i̱t. Amen.